Cuarentena tukukuqtinpis manapis, estado de emergencia tukukuqtinpis manapis, allin kanaykipaq, allin kanaypaq, allin kananchispaq kay willakuykunata yuyariy. Imaynalla papicha mamicha, allin qhali kanaykipaq, mana coronavirus hap'irunasuykipaq kay willakuykunata yuyariy. Huk, t'aqa t'aqapi purisun, ama huñunakusunchu wak runa masinchiskunawan. Iskay, wasiykimanta lluqsinki chayqa mascarilla nisqawan churayukunki. Kinsa, amapuni qhilli makiykiwan ñawiykita, sinqaykita, simiykita llamikunkichu. Tawa, kay willakuytan mana qunqanallaykitaqchu, allinta makiykita mayllikunayki, ashkha unuwan, ashkha jabonwan phusuqu hatarinankama unaychata allin qhali kanaykipaq. Chaykunallachu manayá, wajkunapis kallantaqmi, aswanpis kasukunayki umalliqninchis lliw kamachikuyninkunata. Papicha mamicha, cuarentena kaqtinpis, mana cuarentena kaqtinpis, kay willakuykunata kasukuspaqa manan coronavirus onqoy hap'asunchu. Allillanmi kasun.